ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataoning opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot, gunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Hello, gari. Dito na pindot. Okay, good morning. Dahil nagtanog digdiso sa tuyang pinindot. Deta aram kong ano ining na pindot na digdi. Okay. Ngunyan pong aga, kaiba po nindo of course ang sa indong amigo sa radyo, si Kuya Mike Dado. Ang inotang kaputan sa indo sa pag-welcome sa indo digdi sa satong programa. Magtatao kami ulit kay 100 pesos load kung maski anong service provider nindo. Pag natumpak nindo ang kasimbagan digdi na may relasyon sa satong topic at yan, i-diskuter, ipapaliwanag ang sa tuyang partner, si Attorney Christine Longabella. Ang manungod sa mga pag-uurulayan tango niya digdi sa Legally Yours GB. So of course, ang satong kahaputan, tangani na mangga na kamo, may apat kamong pagpipilian, iyo. Ano ang pinaka-importanting pamana kang satong magurang? Letter A, edukasyon. Letter B, mabuting asal. Letter C, pagmamahal at paggabay. At letter D, ang magandang gawi. Aber daw. Sige daw. Letter A, letter B, letter C. Ayo, dapat dapat maukod nindo. Digdi iyon ang sato na pungon niyan digdi sa primero tang ano yan. Parte ka sa tong programa. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya dapat aram mo. Okay, dapat aram mo. Yan, napatanog ta na. Sala man pala nagdiso na pindot ta primero. Dapat aram ta. Dapat aram mo. Dapat aram ko. Yo? Dapat aram mo. Ano ang pinakaimportanteng pamana kang satong magurang? Letter A, edukasyon. Letter B, mabuting pangaral at gawi. Letter C, pagmamahal at paggabay. Letter D, magandang asal. Aber daw. Multiple choice. So, habang pigalat ta si Attorney Tin na mag-join digdi sa mong programa, ang Legally Yours GB. Matao kitang una ki pakonsuelo sa sato na mga parahinanyog. Kung moya tabi nindo magsimbag sa satong kahaputan, ang satong numero 0917-146-2275. Iyo po. So yan ang mga pagpunta digde, makaka-receive ka mo kung matumpak nindo. Pwede man letra sana ang sa indong answer. Iyo? Or kung nakuha nindo, so sa tuya ng mga pagpipilian, duman sa kahaputan na ano ang pinaka-importanting pamana kang satong magurang. So, pwede ka mo magsimbag kang mismo. Okay, may caller kita. Nag-miss call. Sigurado kung so number ko man. Iyo po, nagtanong po sa kong cellphone. Tama po sa numero. Kung masimbag ka po, iyo po ito ang sa imong i-text. Ito ang numero kang sa indong amigo. Iyo po, nag-miss call si 785. Sige po. Okay. Sige, alat-alaton ta si partner Christine, Attorney Christine Longabella. Ma-join siya sa tuya taod-taod. Kaya habang nag-aalat kita, ano ang sa indong kasimbagan? Ang inot na nagsimbag si 5134.
Sabi ni 5134, letter C. Ano itong letter C daw, adi? Magayon pala magpa-multiple choice digdi sa tuya, adi, puzzle ang pagsimbag pag may pagpipilian. Sige. Ang inot na makakuha kang tamang kasimbagan, siyempre yung manggagana. Yeah? So, sabi man po ni 0730, letter B. So, duwa nang nagsimbag, may letter C, may letter B. May nagsimbag digdi ulit, may clarification si 5134, letter C tabi, pagmamahal at gabay. Okay, another. Yan lang ang tunay na pagkamuot. Ang tunay na pagkamuot ay ang pagkakaibigan na nakabatay sa kabutihan dahil gusto mo ang mabuti para sa iyo, sa kapwa, at hindi sa sarili lamang. Yan. Yan lang ang kayamanan na hindi mananakaw ni numan. Okay. Sige, ali ito kay Ate Rosana Balyarbare. So, another. Good morning po, sir. Pwede po all of the above. Sa Rosana. So, nagsimbag ni kang letter B. Letter B. Another, si 3704, letter D, as in daddy. Yan. Sige. Just, send your answer po digdi sa satong programa. Tangani na manggana ka mo. At yan, sasabihin mi kung ano so tamang simbag. As in, sise ang nainot na nagsimbag ka ito digdi sa satong programa ang Legally Yours GB. Yo? So, iyon ang pag-uurulayan tangon yan. Pag-abot at yan na ni partner Attorney Tinlong Gabela. Sabi kang ni Ma'am Tin, may nag-apot gayud sa iya duman sa iyang law firm, namatay na po mga magulang namin. Paano po namin mapaghatian ang mana? Gari, pag sinabing mapaghatian, babarangaw na, ano doon babarangaw na pwedeng kwarta, nababanga-baga ang kwarta, nadi-divide sa mga magturugang. Of course, daga, pwede bangaon. Kung pira ka mong magturugang, may proseso kung paano ang pagbanga. Kung propriedades, kung may mga auto, kung may mga building, so babarangaon iyan. Alagad, sa bako magayon na pangyayari, ini na babarangaon na pamana na nawalat kang sa indong magurang, kang sa tong magurang, kumisan pigagikanan iniki bako marhay na iyan, sitwasyon sa magturugang, lalong-lalo na pag ang pagbabarangaon daga, may mga nag-iiriwal, nata daw may nag-iiriwal, kumisan sunatiwalaan, kumisan baga ang natitiwalaan, sumatua dahil nagpapadarang tultol. Tako ngayon matua, yaon nga sa kuya ang titulo, ako nga kanina nagbabayad kang tax, di mapili nga ako kung saan kumuya. So, dyan minapoon yan na ang ibang mga tugang dahil nagre-revoke, alagad sa laog kang buot ninda. Garing yan ang lalamang nga si Mano, si Hermano, sumatua. Or kung si Sayman ang natawanan ki responsibilidad na mag-ataman kang daga, as in natawanan ki responsibilidad na magbaranga kang pamana kang magurang. Yo? So, kung minsan naman may mga sa magturugang pagdaga may muya ng ipabakal. Igwa sa magturugang na may kaya magbakal, babakalon ko na nga mano ang sa imong daga, di uli na nga ang kwarta. And usually pag iaro ka ng barakalan, barato iyata. Kaya ano mo, di na nga pagpamahali yata. Mas pa ang
Mas pipaalan ko pa dapat ade tatugang dapat de pagbarato ng tugang. Tawanan mo ki tamang presyo. Nganing pag-abot kang panahon, de ka mo magka-problema. Rumdum ka ni hermano mo na de mo siya pig ano yan para tawadan kang presyo kan sa imong daga. Igwa man kita ki mga sitwasyon, mga na kalap ta may relasyon digdi sa tuya na ano iyan topic manungod sa mga daga. Ang iba pigpa-subdivide. So may kakayahan magpa-subdivide na tugang duman sa nawalat kang mga magurang. Dahil man pigtatao so titulo kang subdivided ng lote ta may bayadan dakulon nga mga tugang dakulon yang binayadan ko digdi sa paglakaw ko pag subdivide yaon sa iya so mga titulo another na naman ini na concern ka magturugang na tangani na mabanga so mother title duman sa magturugang na may kanya-kanya naman na ano yan kairasan. Dahil nare-receive tulos ang titulo, may mga bayadan, dahil man titao kang tugang kung dahil pa man nababayadan. So, mga araw ka ng sitwasyon na bako malinaw kung minsan, nagkakaigwa ki mga pag-iriwal sa magturugang. Dakul kita na mga texter kang inot na mga previous topics na may relasyon digdi sa pagbarangaan, lalong-lalo na kung daga. Kung minsan, nabaranga na, so pagpili naman kang pwesto, kang lokasyon. Igwa naman dyan na minapili kang magayon na lokasyon, araning sa tinampo, susaro, so iba, o so nagkapira, harayo sa tinampo. So, saro ini sa pigi-iriwalan pa kang magturugang, ang lokasyon kang nagkabaranga ng daga. So, ang magayon gayud gani sa pag napipirili na kilokasyon, pag nagkabaranga na sudaga, ang iba may naaraman ako pigra-raffle kung anong lokasyon kang sa imong naman ng daga. So igwa kitang nakaistoryahan kami ngaya. So pinakadakula ngaya duman sa pagbarangaan kang daga. Itinaumi ngaya sa tugang me na mas nangangaipo. Very good ito na klasiki barangaan ka magturugang. Kumbaga, na pagdesisyonan ka magturugang na kung sisay ang nangangaipo, iyo ang mas may dakula na kahirasan duman sa daga. Ang apod ka ito, equity. Ayo? Equity. Kung sisay ang mas nangangaipo, napaduman sa iya ang mas dakula na party kang daga. Pag equality kaya, kung 10 ka mong magturugang, may 10 man na ektarya, tigsararong ektarya, equally divided ang daga na ito. Ang apod ka ito, equality. So kaya lang kumisa sa pag-subdivide, may mga proseso na daima na nagkakapararehas. Kuminsan iagihan kitinampo sa tahaw, minabawas ang espasyo kang daga. Kaya nababawasan ang size. O kuminsan dyan sa pagbarangaan, bako pararehas. Ta kuminsan wala man ki-eksakto ng gad na daga. Tadew manan pwede tipakan, bawasan taga-tanan ng pararehas nga kita. Okay? So mga muya pa dyan mag-urukod, nagukod si Ate Rosana Balyarbare, sabi niya, letter A, edukasyon. Yan ang ukod ni Ate Rosana Balyarbare. Salamat Ate Rosana Balyarbare sa pag-intra mo sa tuya na urulay ngunyan. Manungod digdi sa topic ta na kung paano babarangaon ang pamana kang nagada ng magurang. So may proseso ini igwa ini ki mga rekisitos ngani maaraman ta or antabayan ta taud-taud si Attorney Christine Longabella tangani na kung araw kaniyang sitwasyon nindo pwede nindo maaraman kung saan ka maduman ari na opisina ano ang mga dokumento na kaipuanan nindong darahon and siguro magkakaigwaman ka mo kay ideya
tangani na dai magka-problema ang barangaan kang magturugang. Iyo? Alagad, digdi sa pigpapilian ta kasubago kung ano ang pinaka-importante na pamana kang satong magurang. Itong apat na pigpapilian ta, so letter A baga ang edukasyon. Ini ang sabi kumisan sa mga magurang ta, ini da ang edukasyon na ini. Ang magiging liabe kang pagbukas kang sa indong pangarap asin oportunidad. So yan, siyempre pangarap mo maging engineer, dapat ang edukasyon mo papasiring duman sa engineer. So di ba? Pag nagklase ka sa namagi kang engineer, siyempre kay puwanan mong kwarta. Gustong sabihon, pigpaklase ka kang sa imong magurang. Yo? Nagukod man, letter B, sabi ni 6277. Yo? Letter B sabi niya. Okay. So panduwatang pigpapilian kasubago, ang mabuting pangaral at gawi, ang letter B. Mga aral ini sa buhay na nakukuha ta di ko rin ang tama o arin ang sala. Arin ang dapat nagibuhon, asin day dapat gibuhon. So nauukudan tayo ini, siyempre primero sa harong sa satong mga magurang. So kasabay ini sa mga marahay na pamana. Ang letter C ta kasubago sa pagpapilian ta, ang pagmamahal at paggabay. O ining pagmamahal at paggabay, digdi kita nahuhubog sa karakter na nagtatao sa tuya kitamang direksyon. Tangani na may giya kita sa pag-abot kang buhay ta sa maabot na panahon sa futuro, aram ta kung ano ang mga magigitang ano yan, pangiling ta sa sadirita o ang pangiling kang iba sa sato. Iyon ni ang sato na karakter, yo. Ang pang-apat na pigpapilian ta ang letter D, iyo ang magandang asal. Ang magandang asal na ini ang mga pagpapahalaga sa moral na nagiging parte ini ka sa tuyang pagkatao. Yo? So duman sa apat na ito, dahil duman na mensyonar ang ibang pamana na kung ikapapapilion, gari kadaklan, dahil man kimamapili duman sa apat. Ano itong apat? Letter A, edukasyon. Letter B, mabuting pangaral at gawi. Letter C, pagmamahal at paggabay. Letter D, magandang asal. O, kung kamo ang aputon, baka mamuya ka mo, nga Kuya Mike, daing letter E. Aram ko na ang letter E na tigtataram nindo. Yo? O, ito na nga ni sudaga, o mga propriedades, o kuminsan mga milyones. So, iyo to ang letter E, ang kayamanan. Yaon dyan ang mga earthly things na pigpapamana sa tuya, ang mga pangkinaaban. O, ito kaya na mga nainutang pigpapilian na apat, dahil mo man ini makakaputan, alagad yaon ini sa imo. Yo? So, nakakaputan versus dahil nakakaputan, aram ta kadaklan mapili ka itong mga physical na pamana. Inutong ta ang daga. So mga magurang ta na nagpursigi kang panahon na dakul ang na invest o na kayan na bakal na daga. So siyempre kang inot na panahon, sabi barato pa da ang daga, as hindi pa man ang populasyon. So may mga lolo and lola kita na nakadamot ki ekta-ektarya na daga sa indang lokasyon, kung sa inang munisipyo o syudad, nakang inot na panahon, pag tinuro mo daa, sa imo na iyan. Alaga, dapat may patunay ka, may papel. Yaon dyan malaog ang deed of sale, kung binakal iyan. Pwede man titulo, kung napatituluhan mo na iyan. Igwa man ng iba kadaklan, dahil mga titulo, igwa ki tax declaration. O, kumisa naman, kung may mga negosyante na magurang, naman na su negosyo. O, yan pag nagadana ang magurang, nagkakaproblema, paano babarangaw ang negosyo?
O, yan nga yung negosyo nga sa sentro nga, sa main office nga, sa kuya iyan. Sa imo nga duman sa munisipyo, sa imo na nga ito. Ako nga digdi sa sentro nga. O, kumisan dyan nag-iiriwal sa pagpili, lalo na kung nagkapirang branches ang negosyong winalat, o kuminsan ang kantidad kang negosyo. Kuminsan si ang manager nga dyan. Yo? Kuminsan nga, si dyan ang mga matatawanan kang mga dividendo, pirang porsyento sa imo, pirang porsyento sa sakuya. So, pag bako equal, bako marhay ang ururon, dyan nagkakaproblema sa pagbarangaan kang pamana kang satong magurang. Kumisa naman, kung harong, halimbawa, sarong dakulang harong, may naka-star duman, natugang mo, ikada man duman nag-star, alagad kang pigpamana na, siyempre mauli ka, aaputon mo, kung ano man ang sa imong kairasan duman sa harong asindaga na nawalat kang sa imong magurang. Kuminsan, diyan na nagkakaproblema. And of course, okay, yaw na si partner. Okay, good morning partner. Yan, hello, kumusta? Long time no see na kitang doa. Hi Kuya Mike, waray na pagkaaga-asin sa tuyang mga paraan tabay. And yes, long time no see nga naman talaga Kuya Mike. Kamusta ka? Uni baga, okay na okay, Attorney Tin, at least maugma ko na nakabalik digdi sa satong programa. And thank you so much sa marahay na pag tao mo sa muya kay mga guest kang mga nakaaging Sabado. And of course, siyempre ngunyan, yaon ka ngunyan, mas magayon na yaon ka perme. Thank you Kuya Mike and welcome back pa lang sa imo sa satuyang programa. Yan. Thank you so much, Attorney Tin. Attorney Tin! Pag sa diri ta ang kaurunta. Iyo baga mas mas at ease, mas ang urulay medyo magian lang. May pigpaukod ako, Attorney Tin Kasubago, ano da ang pinaka-importanteng pamana kang satong magurang? Mag-ukod ka. Multiple choice ini. Letter A, edukasyon. Letter B, mabuting pangaral at gawi. Letter C, pagmamahal at paggabay. Letter D, magandang asal. Pero arin naman ang pipilian mo sa apat? A, B, C, D. Dipisilon man po ang paano ni Principal pa exam. Wala Kuya Mike, E, all of the above. May nag-ukod man na all of the above, kaya lang ang answer saro man sana, mapili ka duman sa apat. May nag-answer Kasubago na all of the above talaga. May nagsimbag Kasubago. Sabi ko, saro sana duman dapat sa letter A, B, C, or D. Gani kanya ako sa estudyante ko na mahilig magtsamba. Yes, sir, all of the above. Importante pero siguro para sa mabuting asal. Mabuting asal. Okay. Yes. Pwede. Taman din ang Oo. Kaya lang edukasyon kung ang di ba, ang asal is ayo. maray. Yes, tama itong ukod ni Attorney Tin. Alaga digdi sa tuya na sa tuya na source, iba ang pinili kang satong source. Kaya base duman sa source ta, taud-taud itataramta sumaga na ki 100 pesos na load, Attorney Tin. Matao kita duman sa nanggana. So inot na nakatumpak kang tamang kasimbagan. Hali sa DCGB of course, ining 100 pesos. Iyo, Attorney Tin, pwedeng ipadagos lang sa tuya na pagpaliwanag. Ma-break muna kita. Tamang-tama. Iyo. So, sa tuya po na pagbabalik, ipapaliwanag ni Attorney Tin kung paano pagbabarangaon ang mana para sa magturugan kang nagadanin ng magurang. Iyo po, ang oras eksaktong 11:36. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Si Limarina, multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Limarin Plus Multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Welcome back po sa tuyang programa, ang Legally Yours GB. Basahon ta po ngunyan na attorney din sa mga nag-comment na nasimbag sa tuya na DCGB News Online. Sabi ni Sir Alvin Uy, letter A, education ang sagot ko. Sabi ni
Ate Rosana Balyarbare, A, edukasyon. And si Kuya Romeo Candano, sabi niya, Kuya Bob is monitoring, dahil pa si partner mo, Kuya Mike. Yao na po, Kuya Bob. Present po, Kuya Bob. Oh, yan. Namati mo, Kuya Bob. Yao na si partner. Yan po. Okay, so, taod-taod, kung mga muya pa ni magsimbaga, just text duman sa sakong numero, ang 0917-146-2275. Sige po, Attorney Tin, ano po da ang gigibuhon? Namatay na po ang mga magulang namin. Paano po namin mapaghahatian ang mana? Nakadepende po yan, Kuya Mike, kung igwang in-execute na last will and testament. So, gada na mga magurang. Kasi kung igwa pong last will and testament, so, i-assess si ilingon, syempre, su authenticity, validity ka itong ginibong last will and testament, and kung daiman na apektaran so tiga-apod ta na legitim, kasi ang pinag-uururunan sa mga arog ka ini, Kuya Mike, so tiga-apod ta po na estate. Pag estate, ini so imaginon po nindo na bilog ini estate, ini so assets or nawalat na kayamanan ari-arian katong nagatan. So ang kabanga po na estate tigaapod po yan na legitim, meaning po pag legitim nakalaan po yan, naka-reserve yan duman sa compulsory heirs na tigaapod. Okay. So dahil po ito pwedeng hiroon. Okay. Pag may compulsory heirs, ang compulsory heirs yan po su aki, su agom. Agom po ha, pag sinabing agom dapat kasal. Ako din su live-in or mistress or Okay. or ibang klaseng partner. So pag agom po under our law dapat kasal. So Okay. sinatigaapod na compulsory heir. So kung igwa pong will, kaipuhan pa po yan ipaprobate kang heirs, okay? And kung sisay man ang interested, kung sisay man so nakalaag sa will na pigtatauan kang mana. So ma-undergo po yan in probate proceedings na tigaapod sa korte before po pwedeng maitao, kung kay sisay dapat na itao, so yaon duman sa will. Okay. Pero kung wala man po na will na ginibo, so nagadan, then ma-execute po nin tigaapod ta, Kuya Mike, na extrajudicial settlement of estate so mga heredero kang kaining nagadan. Okay. So in this case, daiman po tig-specify kung may will ba or wara, but usually ang nangyayari, Kuya Mike, wara man na-execute na will. So duman kita mag-discuss unless may maghapot. Let's say wara po will na ginibo ining magurang ninda, and then namang problema kung paano ninda barangaon so mga nawalat na asset or ari-arian lang sa indang mga magura. So yan ang first step po, Kuya Mike, kaipuhan po mag-execute nin heirs ni extrajudicial settlement of estate. Extrajudicial settlement. Attorney T, may nagaputigde. Attorney T, namin sinarm po na so kabanga duman sa compulsory heirs. Ano da po ang mangyayari duman sa saro pang kabanga? Okay. Ining sarong kabanga, Kuya Mike, ang apod po digdi free portion. Okay. Hindi po so pwedeng i-dispose kang may tagsadiri kung sa inya pwede o kung sa inya gusto, and kung kay sa inya gustong itao itong free portion. Pwedeng man giraray sa heirs niya, or pwedeng sa ibang tao. Let's say igwa siya nin close friend na nagtabang sa iya nung naghilang na siya, kung let's say ang kinagadan iyo ito sukausa or su caretaker, kang naghilang siya gusto niya man tawan, so duman po hali sa sarong kabanga sa free portion pwede itao. Or let's say kung gustong mag-donate sa charity, po maghali ito sa sarong kabanga na free portion. Okay, pag sinabi, Attorney T, na kabanga, ano ini talaga? 50% tapos suka ba nga 50% man o may diferensya ining pagtigpigtatara mo na suka ba nga sa compulsory heirs and suka ba nga duman sa sabi mo pwede mo na tauan na maski sisay na muya mo na nagtabang sa imo? Generally, Kuya Mike,
50% so Okay. legitimate, 50% free portion. Pero nakadepende na iyan duman sa may tag sa diri. Kung syempre kung gusto niyang so remaining 50% kang free portion duman man giraray sa compulsory heirs niya, then pwedeng mangyari na kabuuhan kang daga niya gabos duman sa compulsory heirs. Compulsory heirs. Okay. Kung dahil niya man ki ano, May tag sa diri, Kuya Mike. kung wala man ki specify duman sa iyang last will and testament na igwa pa siyang tatawanan. Gabos ito mapapaduman sa compulsory heirs. Yes, exactly, Kuya Mike. So kung wala po na will, itong 100% na nasa estate kang nagadaan or sa property niya, itong 100% na pagbabarangaan kang mga nawalat po na compulsory heirs. Okay. Digdi sa may relasyon digdi attorney tin sa kahaputan na so nagada na sumagurang kung paano ninda mapaghahatian. Ito ang inot na ailingon ninda kung may last will and testament. Kung wara, Kuya Mike. kung wara, ano ang gigibuhon ninda attorney tin? So kung wala pong last will and testament, sadly Kuya Mike, dyan nagpupuon ang dispute, di ba? Among family members. Kasi pag sinabi ta po mga tugang na extrajudicial settlement of estate, dapat kamo mismong mga nawalat na heir kang nagadan na may assets, na may kaipuhan pagbarangaon na property or properties, dapat sinda-sinda po mismo Kuya Mike nagkakasurundo ka mang barangaan ninda. So, let's say, duwang magtugang lang, tapos gada na din su ina, su ama. So, syempre, sindang duwa lang ang mabangaan kang properties or kang estate. So, mangyayari Kuya Mike, kung warang last will, under our law, dapat law on succession, intestate succession, dapat 50-50. 50-50. Okay. Oo. Pero pwede din naman kung let's say mabuot so matua. Pwede din naman na bako arog ka to sa bangaan. So nakadepende na din po 'yan sa gustong barangaan kang heirs. Pero ang under our law talaga is dapat baranga talaga. Unless, Kuya Mike, kasi dakulon very very complex ang arog kaining mga sitwasyon. Yes. Kasi duwa lang sindang aki, pero susaro po marital or tiga-apod ta ka ito na legitimate child, meaning inisuaki na kasal talaga sumagurang. And then, paano kung susaro din non-marital or illegitimate? Kasi bako po magiging 50-50 ang bangaan kung arog ang sitwasyon. Kasi ang share lang po Kuya Mike kang non-marital child or illegitimate is half kang makukuha man ka atong legitimate or marital child. So bako sinda magiging equal. Okay. Unless i-waive ka atong legitimate or marital child, i-waive niya para gusto niya man, let's say gusto niya man equal man giraray sinda maski bako legitimate susaro, then pwede din naman ito. So, ang kaipuhan lang po talagang dokumento sa mga arugkaan is the extrajudicial settlement of estate. Diyan po nakaspecify so properties, assets, kang nawalat ng magurang nindo, and so gusto nindong bangaan nindo sa mga arugkaining property. Saro ining ining mga arugkaning kaso attorney tin. Komplikado talaga and bibihira sa magturugang na nawalat na day nag-iiriwal base doon sa nawalat na namana. Ito yan, Kuya Mike. Iba-iba kaya ang realidad pag may pamana, iba-iba ang realidad attorney din. Sabi mo nga ni Kasubago, igwang sitwasyon na susarong aki, marital child, susaro non-marital. Ngunyan, igwa pang saro ato. What if buhay pa susarong magurang? So magurang kang marital child, buhay pa ang nagadan. So ama ka tong non-marital. Igwa pa. So spouse, Kuya Mike, ang makukuha po kang surviving spouse, it's equal to that kang makukuha po kang legitimate or marital child. Okay, parehas sinda. Apo. So let's say, Kuya Mike, ang surviving compulsory heirs, susaro, let's say nagadan na su ama, buhay pa su agum ka to, su ina, and then aki ninda. So 50-50 po sinda. 50-50.
Nya pira na silang mapapaduman kung igwa ki non-marital child. Kung non-marital child, maiiba syempre sa fraction kasi again, ang makukuha po kang non-marital child is only half kang makukuha po katong legitimate or marital child. 1/4. Mhm. Grabing diferensya di. Grabing diferensya sa barangaan. Unless i-waive. So ito po ang term ta kung let's say may mga nangyayari po baga Kuya Mike na nasa abroad man sana ako tayo ko man maasikaso Oh, sa dagat. yes. Suman ako, i-wave ko na lang, itao ko na lang duman sa ibang air ng magurang ko, 'di ba? So pwede po na extrajudicial settlement of estate, then at the same time igwa na din in waiver of rights. Pwede po yan na nasa sarong dokumento na po siya. Okay. So nakalaag duman na tigpapaubaya mo na, so share mo sa mana duman sa ibang heir. May nagapot po di Attorney Tin. Kami po ang dagami parehas na daggadan ang samong magurang. Pigwalat sa saroming tugang, siya po ang nagtatax. Ngunyan kang pigbaranga na, day pasamo pigtatao ang samong titulo. Ta siya ang nagpabanga, siya daan naggasto. Pipabayadan sa samuya ang ginasto niya sa pagpasubdivide as in pagpatitulo. Ano po ang gigibuhon mi Attorney Tin? Igwa na po baka mong extrajudicial settlement of estate. Well, kung nagkabaranga na na-subdivide na, igwa ng survey, and kung na-subdivide na din individual na sa mga tax declaration, then most probably, igwa ng extrajudicial settlement of estate kasi iyo po yan ang pinakainot na kaipuhan na requirement. Arugaan. Pero as to the question na naghahapot po ba Kuya Mike kung required sindang magbayad duman sa heir na nag-asikaso? Iyo, agad ang dasin ng bayad duman sa paglakaw, sa mga ginarasto. Well, right niya naman po ito kasi syempre kung kamo-kamo din naman ang mama na makikinabang, dapat equal din of course sa expenses. Okay. So, okay lang i-hold. Maghagad for reimbursement din naman. Okay, i-hold mo na so titulo. Tigo-hold da po ba sa titulo? Lalo na kung na-process na po ba sa titulo? Anyway, base din sa text sa Attorney Tin, iyo na, yaw na nga sa titulo, tigo-hold na sa titulo. Nagkaigwa ng individual titles kayo. Igwa na. Tana, subdivide, may titulo na. Pwede pala na yan. Ade, ako na makapunta kung paano natin babayadan so paglakaw mi sa titulo. Kasi ganun din naman kung makaso ka mo sa iya sa tigo-hold sa titulo, magastos man giraray Yes. So, why not bayadan na lang nindo if fair naman ang tigahagad niyang value for the expenses nga naman talaga. Iyo mananggad. So, bayadan na lang po mananggad. That's the best na Dahil po ini ma-substitute as legal advice mismo kasi syempre dahil tama nakauron mismo ini nga ko yan. So mag-ano na lang din po magpa-consult sa maski sa na preferred nindong lawyer kung kaipuhan po nin mas maray accurate na legal advice. Okay, so doon po sa nag-text malinaw so ni Attorney Tin, magrani manggilayon kamo po sa midbid nindo na abogado tangani na baka kaya nafe-feel din the Attorney Tin, baka nalalamangan man sila ka to, baka alang kaom na supiga agad ade. Pero dahil aram. Okay. Another question din the Attorney Tin, sabi ni 1006, Attorney, kami po nakatugdok sa daga kang minanami adi sa magurang. Ngunyan, kang pigsubdivide po kang naka-in-charge ming matua, natugang, so boundary, nasa tahaw so arong me, ngunyan pipaali na po kami Attorney. Ano po ang gigibon me? Kang binaranga ni Attorney, sundin niya, so arong ni na nasa tahaw. Malibong ini. Di na lamang linikaya na sa Attorney kang boundary ade, so arong tinamaan daan ng pala nasa tahaw kang linya, so arong ninda. Yan ang nagiging problema po Kuya Mike kapag nagpapasurvey sinda ng mga nakatugdok. Okay. So, try na po nindang ng kaurunon
lalo na kung magkakamarag-anak man sana, itry Yes. na mag-ururon. Kung tabaka po baga pwedeng, syempre may nakatugdok na, baka mapakiurunan man sana, nabayadan na sana. So, Bayadan na sana naman. area, oo, or encroachment. Pero kung kaipuhan talaga, kung abo magpabayad dahil kaipuhan talaga din katong na-occupy ninda, kaipuhan din katong may tagsadiri, then dyan na magkakaproblema talaga. So, naman po na idulok mo na iyan sa level kang barangay. Tabaka lamang duman through mediations barangay sa lupon, may mapag-urunan sindang maray through the help of the barangay. Okay. So, pwede pa lang sa panguna ko, pag-araw ka ni Attorney Tin, dahil na maagi sa barangay pa lang, pwede ang mga dispute sa daga. Pag living within the same barangay, Kuya Mike, same city or municipality, and as long as dai po nagpo-fall under the exceptions, then duman po sa barangay. Okay, okay. So, mas maray na duman pa sa naman hanggang sa barangay, masettle na. Dahil na kamo maray, mag-ararayo pa kung sain. Okay. So, Attorney Tin, baka may iba ka pang pasunod digdi sa naghapot sa imo na kung paano papaghahatian ang mana? Baka may iba pang sitwasyon? So, ang pinakainot po na dapat gibuhon kung may arogman kaining kamong similar experience or pinag-aagihan mo niyan, syempre, para po mag-guide talaga kamo, magrani na po tulo sa maski sisay po na may bid nindong abogado or nindong abogado para ma-guide po kamo and ma-assist kang step by step na dapat gibuhon. So, sa drafting din po kang extrajudicial settlement of estate, abogado din po ang ma-assist sa Indo kasi para masiguro na sa mga contents kang document, da ikaw mo magkakaproblema. And then, syempre, notaryado din po dapat ang arog kaining dokumento. And may tigbabayadan din po iyan sa satuyang government agencies, sa BIR, igwa po, tigbabayadan po yan na estate tax. So, kaipuhan din po isettle ang mga tax sa BIR para talagang mapaduman sa Indo, so nararapat na banan Indo. Pero kung dait talaga magkasurundo ang heirs kang dapat na barangaan ninda, then dyan po pwedeng mag-intervene Kuya Mike ang court. Okay. So instead of extrajudicial settlement of estate, ang mangyayari po, magiging siyang judicial settlement of estate or partition. So, ma-file na po iyan. Ma-file na kamukaan sa korte. Kaya as much as possible, hanggat kayang mapag-ururunan kang mga nawalat na eredero, then pag-ururunan na sana para extrajudicial settlement of estate lang. Diba? Para dain na ka mo mas magastusan kung makorte and mas mahalo yan pa iyan kasi mas mahaloy ang proseso pag judicial settlement. Okay, kung minsan kaya Attorney Tin, duman sa extrajudicial settlement ka mga nawalat na estate, duman sa heirs, kung minsan dahil nagkakauro yun sinda. Kaya, nangyayari, may minakarasuhan talaga. Paano mo yan, Attorney Tin, kung namatian kang sarong tugang, kaya sala ang hermano ang barangaan mo, ano ang gigibuhon ka ini? Lalo kung dahil magkikakayahan, Attorney Tin, kaya ng mga bigigiribo na mga documents, mga dudurumano na agency. So, ano ang magiging advice mo po kayo sa inyo? Kung ingko kitang araw ka ng mga listeners na ang buhay ninda duman sa bulod, sa daga talaga na ito. So, may sitwasyon baga Attorney na may mga sa magturugang, igwaki may kaya, igwaki dae. May maduduman pa daw sinda. Kaipuhan talaga Kuya Mike kang cooperation ang gabos na heir sa mga arog kaining sitwasyon. Kasi let's say, lalo kung dakol na magturugang, saro lang dyan ang dai po mag-cooperate, lalo na sa, bako lang sa financial aspect, kundi sa pagpirma. Kung abo po magpirma sa extrajudicial settlement, then dainin syempre mabubuo so extrajudicial settlement of estate. So para po dain na magastusan na maray, kaipuhan talagang full cooperation pang gabos na heirs. Okay. Pero
Kasi, syempre, may certain threshold lang din po ang qualifications kang public attorney's office. Lalo na pag may mga daga na involved, baka daiman ma-fall duman sa qualifications kang PAW. And even the Integrated Bar of the Philippines, kung naglagpas din sa threshold kang IBP. Okay. So, daiman din talaga. And siguro na lang din kung igwan nin ibang air na may kaya-kaya, then tabangan na lang din so ibang mga tugang na i-shoulder so gabos na kaipuhan para po magkabarangan ninda. Or pwede man bagang mapag-urunan na o sige, sangon yan, ako na pero pag yaon na sa Indo or baka makabenta ka mong portion, maski portion para mabayadan ako, something like that. Depende na lang. Okay. Tama man ang gadade. Kung daing kakayan magbayad duman sa mga dapat barayadan, pwedeng portion man ang gad, okay, pabakal mo ngayon or pwedeng bakalon kang sarong tugang, siya man ang maabuno kang bayadan. Pwede man ang gad. Oo. Or ang tigigibo din minsan kang iba, so extrajudicial settlement of estate, pwede din po na in one document, kasabay na din po dyan so deed of sale. So, ito po nin air na habo man kang share niya, kasi let's say gusto niyang pakinabangan so share niya na instead na i-cultivate so daga or gamiton so daga, ibebenta niya na lang, takaipuhanin cash, then pwede po na so share niya, ibebenta niya, so hanapan na lang din in buyer. Tapos, iyaon na din po yan sa extrajudicial settlement and then with with deed of absolute sale. Okay. So, very clear po ang mga pasunod ni Attorney Tinsa sa tuya ha. So, sa magturugang, naiguang arog kayo yaon ka mungunya, naghihinanyog. So, magayon na namatita mismo kay Attorney Tin ang mga dapat nang gibon. Attorney Tin, inabot na kita takdang panahon. 12 na naman kita. Baka may muya ka pang mga greetings or anything po, Attorney Tin? Happy Valentine's Month. Happy Valentine's, happy Attorney Tin. Valentine's Month, love month man giraray. So, kaya po kamo magturugang, dahil mag-iriwal. Yan, okay. Sa iling nindo, maog makaanang magurang nindo, di ba? So, gabos na lang po mag-cooperar para sa mamaray din nindong gapo. So, yan lang po, Kuya Mike. And salamat sa team ta, DCGB family na yaraon po dyan gapo sa station. Yes po. Kaibatang niya sa technical, kasubago si Kuya June. And ngayon niya si birthday boy, si Kuya Nem. Belated happy birthday, Kuya Nem. Sudo ko si Kuya Nem. Buda si Jero na okay, duman sa mga nag-urukod tabi, ang tamang kasimbagan base duman sa source ta, ang pinaka-importante da ang pamana kang magurang iyo ang edukasyon, letter A. So ang nanggana, si Ate Rosana Balyarbari. Ate Rosana, makisend po kan sa imong duman sa text mo kung anong service provider mo nga ni maisend me ang sa muya na regalo sa imo ngunya na aldaw ang 100 pesos load. Attorney Tin? Dadagdagan mo? Congratulations. Dadagdagan ni Attorney Tin. Okay. So, thank you so much po ha. Salamat sa pag-iba nindo sa Samuya digdi sa tong programa. Attorney Tin, sa batas, gabos, patas. Okay. Thank you. Thank you. Bye. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Realize true comfort and relaxation